20 curiosidades de los sonidos de las playas. El sonido de las olas es conocido por reducir el estrés. Escuchar las olas puede disminuir la presión arterial y la frecuencia cardíaca. El ritmo constante de las olas induce un estado de trance suave, facilitando la relajación. Ayuda a bloquear otros sonidos molestos, actuando como ruido blanco natural. El sonido de las olas imita el ritmo de la respiración humana, favoreciendo la calma. Es utilizado en terapias de sonido y meditación para inducir la relajación profunda. Contribuye a mejorar la concentración y aclarar la mente. Se utiliza en aplicaciones y grabaciones para ayudar a conciliar el sueño. Promueve la sensación de seguridad y tranquilidad debido a su previsibilidad. Puede ayudar a regular la respiración, facilitando la relajación. Terapeutas de sonido lo usan para aliviar el estrés y la tensión en sus pacientes. Mejora la calidad del sueño y ayuda a conciliar el sueño más rápido. Disminuye la sensación de soledad y promueve el bienestar emocional. Inspirador de la creatividad y el pensamiento positivo. Ayuda a liberar el estrés acumulado con solo escuchar la playa. La repetición constante del sonido de las olas induce una sensación de calma y serenidad. Crea un ambiente perfecto para la reflexión y la relajación profunda. Su variación en intensidad a lo largo del día puede ser hipnótica y relajante. La conexión con la naturaleza que brinda es espiritualmente enriquecedora. Ayuda a encontrar paz interior y a disfrutar de la tranquilidad de la playa. Visita las playas y disfruta de sus beneficios.